West Karbi Anglong pen Meghalaya kachekoinot a-constituency angbong pen ke lakha sirkep Amreng constituency ta ilonglo. Bangso ahoi along kopi koson among vesi kejabomlang ma pu kachiniji aphan pura Rongkhelan, Vanpung, Samatan lapen Umkhermi along an KSA Jirikindeng aro atum kahumri padodam. Bangso kahumri dam ahut maiphu Rensing Terang kongchunbang, Renson Ronghang lapen KSA Hamren District Committee kongchunbang Sar Imbi atum japonsi ahoi along kedo rong asar rup asar atum pen chingki chethan padodam. Bangso kahumri dam ahut KSA Hamren District Committee kongchunbang lapen KSA Jirikindeng aro atum kaningjepon ateng ke bangso ahavar along kachingthur avarsai donangji apotlo. Bonta KAAC kachari atum kechokche lapen kelang kapangkre ajoksi nonpu anta bangso ahavar along thangnat kachingthur thekdam longledetlo pusi ningjepon. Lasi non nelitum dobom lake Rongkhelan, lake Meghalaya ahoi kedai sap lata isi Karbi arong lo. Lasi ladak nelitum nangketheklong abangke lalo dak tovar ave, me rihing ave lapen kacharli asai hem pusitame mesen angthek abang nelitum thekpon longle, labang isi ningduk lo. Lasi ilitum Karbi Anglong ke 1952 pen pini an arta langdam pote ningkan throksi kep ta apar thupo. Halaso arta pen jongsi ilitum langdam pente pini dak development kaprek kaprek a-schemes tame dak do-o nangpo apotlo. Puvoiphit sitame Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum kechokche ajoine pini ladak abangke school mesen nangji adim pusitame avedetlo, me rihing do nangji adim pusitame me rihing avedetlo, tovar mesen nangji do nangji pusitame avedetlo, lasonsi dak arat atum kesung dolo. Bang ahavar along ke klari klarbongsi dothak longlo. Bonta nelitum arong abangke nonpu anta rihing ame avelang. Lasi KAAC kachari atum un-an akepra pen rihing ame nangkapaleji aphan setame rong arat pen kachiningri padopon. Me arihing kave un-an pen nangkapiprapji aphan nangrap thek asonte lapen ke nangrap vek nangji pusi non council kachari voi atum aphanta neli ahin pen ke chiningridun parpiklo. Lasi neli dak Sumetan Rongkhelan Vanpung along akasiksak akelu-an abangke KSA atum dang theklonglo. Lasi alanglitum aphan neli ahin pen un-an nangkarapji aphan, nangkabor-iji aphan neli ahin pen chiningridun parpiklo. Jirikindeng pen Samsing Ingti, Karbi Anglong Live.